Hello, sathi khan. Apni khan ke aji olop moi advice dibole ase. Kunuba ke kam hobo pare, kunuba ke nohobo pare, hoile bi apni short ekta advice dibo. Apni la life te ketia bi apni mon dukh na anibi. Apni poisa karne apni ke mon dukh anibo nidibi. Apni la soul, apni la atma, etu ke mon dukh ahibo nidibi. Kile poisa toh aji ahibo, kali jai jabo. Aji nathakibo, kali toh apni pai jabo. Etu para poisa para, poisa karne apni ketia bi mon dukh nohobi. Aro relationship, boyfriend, girlfriend, etu khan karne koi ase. Aji apni osor te kunuba jai jabo pare, kali etu para bhal ahi jabo. Relationship, maiki mota, etu major te bishi mon dukh anibo nidibi apni ke. Ecclesiastes chapter 11 verse 10 te koi kena ase, ki para hoile bi apni ke dukh hobole nidibi, apni ke mon dukh anibo nidibi, apni ke ekta bemar anibo nidibi. Kile ama khan laga life toh short life ase, ena koi kena ase. Toh apni khan ke moi kobole mon ja toh, life te mon dukh thaka toh ki meaning ase? Life toh ketia bi mon dukh nanibo lage. Apni laga atma etu toh shanti rakhibo lage. Poisa karne aro kunuba relationship karne apni depression te najabi, apni mon dukh te najabi. Life te mon dukh thakise koile ki meaning ase? Ama khan life thaka toh, ama khan la life toh 100 above nathake ajikali, short life ase. Etu para short life te apni mon shanti thakibi, atma ke dukh nidibi, aro bhal para thakibi. Ami etu short para apni khan ke advice di ase. Etu kotha para sob manu ke blessing hobi. Thank you.